Azul. Ṣṣawra i d-tettwalim n wass-a tis 7 décembre 2023, ṣṣbeḥ-id, ɣef 7 n ṣṣbeḥ, i d-neṭṭef dakini temdint n Tizi Uzzu. D ayen i d-tettwalim ulac ageffur. D acu kan, yella kra usemmiḍ, u diɣenni yezmer lḥal ad yeqqim, ad teqqim tegnawt teccarji, llan isigna, alamma d leǧwayeh n 12, umbeɛd ad d-yeffeɣ yiṭij. Ruḥ akkenni arma d lewhi n 5, 5 n yiḍ, bac ad d-uɣalen isigna, 5, 6 tmeddit, ad d-uɣalen isigna ar temdint. Akka d-ttwalim ttṣawer tlemmast n temdint, le stop, Cacnaq, lbaṭimat iqdimen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.